As-salatu imaduddin salat adalah tiang agama yang pertama kali ditanya nanti adalah salat dunia ini sementara sampai masanya akan terjadi hari kiamat <tik> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وأصحابه أهل الفضائل والكرامات. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri Wa ahlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Yang berhormat Tuan Haji Abdul Hamid bin Mu'min Ahli Mesyuarat Negara Dan juga penghulu Mukim Liang Yang mulia para jemputan khas Tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin-datin, muslimin-muslimat Insya-Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. 26 hari bulan saya di Turki, Istanbul. 27 hari bulan di Jeddah. 28 hari bulan di Brunei Darussalam. Esok balik ke Sumatera, Riau, Indonesia. Maknanya hidup ini terus berjalan. Kalaulah kita buat cepat dunia ini, tiba saja 2050. Kira-kira di manakah kita saat itu? Saya nak mengajak tuan-puan jamaah fardu subuh melompat 30 tahun, 2050 yang hari ini berumur 50 sudah 80. Kalau ikut umur Nabi Muhammad SAW 63 tahun saja 2050 umur saya 73 tahun Sudah 10 tahun dimakan cacing tanah Sudah mati Tapi kalau tengok bentuk Nampaknya saya agak lambat sikit Mana boleh kita pinta hidup umur ini kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Mati tidak perlu kita takuti Tapi yang perlu kita khawatirkan adalah Apa yang kita siapkan yang akan kita bawa menghadap Allah subhanahu wa ta'ala Manakala roh keluar daripada jasad Saat itulah berubah Yang sebelumnya orang bertanya Mana Ustaz Abdul Samad Masa itu ruh ada lagi dalam jasad Tapi selepas ruh keluar dari jasad orang tidak lagi bertanya mana Ustaz Abu Somad tapi Tok Imam mulai bertanya kepada jamaah masjid mana jenazahnya sebab jenazah masa orang solat sembahyang asar zuhur jenazah di luar masjid selepas itu imam bertanya kepada makmum mana jenazahnya tak lagi bertanya mana ustaz tapi mana jenazahnya Sebelumnya orang bertanya mana ustaz fulan Tapi selepas roh keluar dari jasad Yang sebelumnya dipanggil dihimbaulah dia Kepada Al-Mukarram yang mulia Al-Ustaz Abdul Samad Tapi selepas roh keluar dari jasad Tak lagi dipanggil Al-Mukarram Tapi ada panggilan baru Al-Marhum Al-Mukarram dimuliakan Al-Marhum dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Maknanya apa? Tinggallah rumah yang besar Tinggallah kereta yang mahal Tinggallah istri yang dulu katanya Sehidup semati rupanya sebelum Israel datang Selepas Israel datang Aku hidup kau mati Tinggallah semuanya Lalu apalah yang boleh kita bawa ke dalam alam barzah alam kubur itu Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum Kami tulis semua amal mereka Dan langkah-langkah tapak kaki Langkah tapak kaki sembah yang subuh berjamaah Inilah yang akan menolong di alam kubur Mengangkat tangan bertakbir Allah Usalli fadda subuhi rak'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala Allahu Akbar Itulah yang akan menolong Likulli sulama minkum sadaqah Tiap tulang-tulang nilai yang akan menolong Subhanallah, subhanallah, subhanallah Itu saja yang dapat menolong Yang lain daripada itu tinggal Hari pertama anak menantu kawan jiran semuanya menangis Kenapa dia begitu cepat pergi Kenapa dia begitu meninggalkan kita Bilalah kita boleh minum kopi lagi Teh tarik tapi selepas itu semuanya Dua tiga hari mereka akan lupa Lima enam bulan mereka pun lupa Selepas itu kita sajalah lagi yang menghadap Allah Walakada <coughs> <coughs> Kamu akan datang menghadap aku Kata Allah Furada <coughs> sendirian Kamu khalaqnakum awal marah Sebagaimana kamu dulu keluar dari rahim ibu kamu sendiri Maka kamu pun juga akan datang menghadap aku bersendirian Tak ada orang lahir boleh kembar berdua tapi meninggal mati syahid beramai-ramai pun tetap akan menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam sendirian. Tajuk kita subuh ini adalah kebenaran Al-Qur'an tentang akhirat. Belum lagi kita hari kiamat, belum lagi menghadapi hari kiamat. Maka ada satu kiamat kecil. Kata Nabi SAW, waqa'at ahadikumul qiyamah, kalau terjadi kiamat pada diri kamu. Kiamat terjadi di dunia. Mana ada kiamat terjadi pada diri kamu sendiri. Makna kiamat terjadi pada diri sendiri adalah kiamat sendiri mati. Orang lain hidup, kita sudah mati. Iza waqa'an ala ahadikumul qiyamah. Kalau hari kiamat terjadi pada diri kamu. Wafiyadihi fasilah. Di tanganmu ada anak pokok kurma, falyughrisha, tanamlah. Kamu sudah mau mati tapi di tanganmu ada anak pokok kurma, tanamlah. Bila kita tanam kurma tahun 2020, bila kita boleh memakan buahnya? Kurma berbuah 15 tahun, 2035. Untuk apa kita tanam 2020? Kita tak akan bernaung di bawah daunnya yang rindang. Kita tak akan pernah memakan buahnya yang manis. Untuk apa kita tanam tahun 2020 Dia akan berbuah berputik tahun 2035 Yang makannya bukan kita Ada burung Ada manusia Yang bernaung di bawah daunnya Maka mengalirlah ke tempat kita Itu yang disebut dengan amal jariah Oleh sebab itu Berpikir tentang mati ini penting ada satu nasihat yang tidak bersuara, yang tidak berbunyi, yang tidak berkuruk. Ada tazkirah dari ustaz bersuara. Ada khutbah dari tok guru berbunyi. Tapi ada nasihat tak bersuara, tak berbunyi. Dia adalah wakafa bil mauti wa wa'iza. Cukuplah kematian saja sebagai nasihat. Bila ada jamaah muslimin muslimat dengar tazkirah tak masuk ke telinga mendengar khutbah tak menyentuh ke dalam hati maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man syahidal janazata siapa yang menyaksikan jenazah hatta tusalla alaiha ikut hingga sembahyang salat jenazah lahu qirat dapat pahala satu qirat wa man syahidal janazata siapa yang menyaksikan jenazah hatta tudfana hingga dia dikuburkan ke liang lahat lahu qiratan dapat dua qirat Wa mal qiratan ya Rasulullah apa dua qirat itu wahai Rasulullah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mithlul jabalainil azimaini seperti dua bukit Uhud yang besar apa guna kita ikut jenazah sampai ke liang lahat supaya mata menengok liang lahat yang kecil yang pendek di situlah kita akan masuk di situlah kita akan disemayamkan dibaringkan ditimbun Selepas itu semuanya akan balik ke rumah Dan semuanya hanya tinggal kenangan saja Mana yang boleh menolong kita Yang boleh menolong adalah Tengah malam bangkit tahajud Wa minal dari sebahagian malam Fatahajad Lawan tidur, lawan kantuk, lawan mata Kerana itulah yang akan menolong di lahat Selepas tahajud, witir Usalli sunnatal witri Salasa raka'atin lillahi ta'ala Itu saja yang boleh menolong al fajri khairun minad dunya Wa fiha. Dua raka'at qabliyah subuh Lebih baik daripada dunia dan seisinya Tuan-puan yang tadi datang ke masjid Masa muazzin Sudah kaman Qad qamati salatu Qad qamati salah Maka sudah kehilangan dunia Beserta isinya Maka qabliyah subuh boleh dilaksanakan selepas solat subuh. Selepas solat subuh buat qabliyah subuh qada. Nabi sallallahu sallam mengqada qabliyah subuh tidak pernah meninggalkan qabliyah subuh. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua kul huwallahu ahad. Khairum minad dunya wa ma fiha. Lalu kemudian solat subuh. Kalau qabliyah subuhnya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Apalagi solat subuhnya. Man sallat subuh hafi jamaatin siapa yang solat subuh berjamaah. Thumma qa'ada yadhkurullah. Selepas solat subuh dia tak balik ke rumah. Tapi dia duduk berzikir dengan Allah. Majlis kita ini majlis zikir. Sebab yang kita baca ayat Quran, hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Man qa'ada yadhkurullah. Kemudian dia duduk berzikir dengan Allah. Hatta tatlu'asyam sampai terbit matahari terbit matahari sekarang syuruk 6:36. Tapi masa 6:36 kita tak boleh solat sebab 6:36 syuruk terbit matahari disebut dengan karnai syaitan, waktu dua tanduk syaitan. Itulah waktu yang dipakai oleh kafir musyrik jahiliyah menyembah berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibt, Taghut, Naham. Maka kita lalukan dia lebih kurang 15 minit. Selepas itu barulah solat sunat isyrak Awal duha Bila kita solat subuh berjamaah di masjid Duduk berzikir dengan Allah Selepas itu solat sunat disebut isyrak Tapi bila tak cukup tiga syarat Awal duha Solat isyrak baik Duha pun baik Bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala At-tafakkur sa'ah berfikir sesaat Sekejap berfikir Khairum min qiyami laylah lebih baik daripada sembahyang sepanjang malam. Ada orang sembahyang sepanjang malam. Dari isyak hingga subuh tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Esok malam dia tak sembahyang lagi. Bila ditanya orang, kenapa awak tak tahajud lagi? Rasa-rasanya dah cukup bekal nak lah masuk surga Allah SWT. Tafakur sah, berfikir sesaat. Apa yang akan kita bawa? Kita ni sedang di mana? Berapa lama? Akan ke mana? apa yang akan kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dicari Abdul Somad ke Kuala Belait. Betul. Apa yang dicari kemari jauh ke Kuala Belait? Tak lain tak bukan doa orang-orang soleh. Kalau sampailah berita kepada orang Kuala Belait lumut Ustaz Abdul Somad dapat berita. Semalam ada berita Ustaz Abdul Somad Dapat Visiting professor Dari Universiti Islam Sultan Sharif Ali Orang Kuala Belait pun Masya Allah Alhamdulillah Dari mana dia tahu Dari Facebook Dari Whatsapp Dari Instagram Tapi ada berita lain Datang pula berita Ustaz Abdul Somad sudah mati Meninggal dunia Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Orang Kuala Belait semuanya mengirimkan Al-Fatihah untuk almarhum Abdul Somad. Al-Fatihah mereka kirim. Jangan kirim sekarang, belum lagi. Itu sajalah yang diinginkan dari bersilaturahim. Maka selalu kita datang ke masjid solat berjamaah supaya apa? Supaya manakala datang berita kita sudah mati orang tahu mana si fulan yang dulu selalu dengan kita yang selalu di sob awal yang selalu di ujung yang selalu solat yang selalu berjamaah yang selalu berterawih yang selalu baca yasin dia sudah mendahului dia akan doakan Allah maafin warhamhu wa'afihi wa wa'afu'an tapi ada manusia tak pernah datang tak pernah tiba-tiba hilang saja memang sudah lama dia hilang orang tak tahu bila dia hilang bila dia pergi menghadap Allah subhanahu wa ta'ala tidak ada bekal yang paling baik adalah kecuali salat, salat, salat. Inna awalama yuhasabu bil abdu yaumil qiyamah. Yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari seorang hamba adalah salatuhu, salatnya. Idza salahat kalau solatnya baik, solat hal amal amal yang lain ikut menjadi baik. Wa fasadat kalau solatnya rusak, fasadal amalu kulluh, amal lo amal-amal yang lain pun ikut menjadi rosak. Tidak akan mungkin atap kubah ini elok kalau tiangnya lapuk. Kenapa tiang tegak berdiri kubah? Sebab tiangnya adalah tiang-tiang yang kokoh. As-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Yang pertama kali ditanya nanti adalah salat. Dunia ini sementara sampai masanya akan terjadi hari kiamat. Amma yatasaalun mereka bertanya-tanya tentang hari kiamat. Anin naba'il azim. Tentang berita besar bahawa dunia ini akan hancur. Alladhihum fihi mukhtalifun. Mereka ada yang mengatakan dunia ini tidak akan kiamat. Dia akan kekal abadi selamanya akan seperti ini. Hum yakhtalifun. Kalla. Kata Allah tidak. Kalla. Sekali-kali tidak. Kalla saya'alamun. Mereka nanti akan tahu bahawa masanya tiba dunia ini akan hancur berkeping. Ida sama um fatarat langit terbelah. Wa idal kawakibun tasarat planet hancur. Wa idal biharu fujirat lautan diletupkan. Wa idal biharu fujirat wa idal kubur bo semua yang dikubur akan dibangkitkan tegak berdiri menghadap Allah. Yaumal tafatisa kubisa hari itu kaki berjumpa dengan kaki. Betis berjumpa dengan betis. Kenapa Allah tak mengatakan lutut berjumpa dengan lutut? Sebab kita bukan tamu yang dimuliakan dalam keadaan duduk. Tapi kita dalam keadaan tegak. Kita adalah makhluk yang hina membawa banyak dosa. Saat itu kaki tegak berdiri berapa lama? Ada yang tenggelam kerana panas terik padang maksar sampai peluh ke mata kaki Ada yang sampai ke pinggang Ada yang sampai ke bahu Ada yang sampai ke leher Ada yang sampai tenggelam Akhirnya mereka datang menghadap kepada Nabi Adam AS Adam Kami tak tahan tegak lama di padang mahsyar Menghadaplah kepada Allah Adam Supaya Allah putuskan mahkamah Supaya Allah buka pengadilan ini Apa kata Adam Aku tak sanggup menghadap Allah aku malu menghadap Allah sebab dulu Allah berkata la taqrabu hadhihi syajarah jangan kau dekati pokok kayu ini aku bukan hanya mendekati tapi aku makan buahnya buah kuldi malu Adam berdoa rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin doa yang paling tua dalam Quran adalah doa Nabi Adam Rabbana zalamna amfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunna khasirin kita tak pernah lupakan doa ini. kita selalu bawa doa ni kerana ini doa awal manusia doa Adam AS datang mereka kepada Nabi Nuh AS Nabi Nuh menghadaplah kepada Allah kata Nabi Nuh aku malu menghadap Allah sebab apa? sebab dulu datang banjir besar aku pun mengajak anakku untuk naik ke atas sampan Ya bunayya Wahai anakku irkam ma'ana Marilah naik ke atas sampan Perahu bahtera ayah Apa kata anaknya kan'an Sa'awi ila jabali ya'asimuni minal ma' Aku tak mahu ikut kamu Sa'awi ila jabalin Aku akan naik ke atas bukit Ya'asimuni minal ma' Insya Allah aku selamat daripada air ini Tapi rupanya manakala Anak akan tenggelam Saat itu apa kata Nabi Nuh alaihi salam? Ya Rabbi, inna bini min ahli. Ya Allah, itu anakku, Ya Allah. Nabi Nuh tak ada berkata kepada Allah, Ya Allah selamatkan dia, tak ada. Tak sanggup lidah Nabi Nuh berkata selamatkan dia, sebab dia adalah menderhaka. Tapi apa kata Nabi Nuh? Inna bini min ahli. Itu anakku akan tenggelam, akan mati di atas bukit, Ya Allah. Apa kata Allah subhanahu wa ta'ala marah kepada Nabi Nuh? innahu laisa min ahlik dia bukan anakmu innahu amalun ghairu salih karena amalnya tak salih malu nabi nuh menghadap Allah Subhanahu wa taala sampai akhirnya mereka menghadap kepada sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad saja yang berani menghadap kepada Allah oleh sebab itu kita boleh jadi umat yang umurnya paling pendek, yang ibadahnya paling sikit, tapi kerana Nabi kita yang awal berani menghadap Allah Maka kitalah yang pertama kali masuk ke dalam surga Jannatul Firdaus Kalau orang kuala belait, orang lumut nanti semuanya masuk ke surga Sampai ke Jannatul Firdaus tak nampak Abdul Somad Jangan takut, jangan khawatir, tanya malaikat Mana Abdul Somad? Kata malaikat, dia di ruang VIP. Eh, mana boleh kita sombong merasa diri penghuni surga? Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Janji Nabi SAW Janji Nabi dari mana? Dari Allah. Allah kalau sudah berjanji innaka la tukhliful mi'ad. Allah tak ingkar janji. Man qala la ilaha illallah. Sesiapa saja yang berkata la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah aku bersaksi Muhammad Rasul utusan Allah dakhalal jannah. Dia pasti masuk surga datang sahabat bertanya wa in zina wa in sarak bagaimana kalau dia berzina bagaimana kalau dia mencuri kata nabi wa in zina wa in sarak dia berzina dia mencuri tetap masuk surga yang mencuri masuk surga yang berzina masuk surga oh sedapnya jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam berzina masuk surga mencuri masuk surga makan riba masuk surga makan haram masuk surga cuma betul semuanya masuk surga bila jadi masalah Bila dia masuk surga Sedangkan kita ini ingin masuk surga Tapi tak ada Singgah dulu Di neraka jahannam Makanya kita selalu berkata Subuh, lepas subuh tujuh kali Allahumma ajirna minan nar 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 Makna Allahumma ajirna minan nar jangan sampai kami singgah di neraka jahanam terus saja masuk ke dalam surga Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ada benar masuk ke dalam liang kubur ke dalam liang lahat yang pertama kali membusuk mata sebab mata ini isinya air tujuh hari di dalam mata pun menghitam kadang belum mati pun dah hitam banyak perempuan takut mata hitam, maka sebelum tidur malam dia potong timun. Takut itu. Tak perlu takut. Yang perlu kita takut adalah apa bekal kita menghadap Allah manakala mata hitam dalam liang kubur. Selepas itu sebulan dua bulan perut pun membesar meletup. Datanglah segala cacing-cacing, datanglah kala, datanglah ular menyantap semuanya habis. Manakala digali kubur Tulang-tulang belulang itu pun hancur Ustaz Abdul Somad Dulu makam almarhum ayahanda kami digali Sebab kami nak pindahkan Ada tulang belulang Semua tulang pun rupanya hancur Tapi ada satu tulang yang tak hancur Namanya Azmuzanab Ujung tulang belakang Bagian bawah sebesar ibu jari Induk jari Itulah yang ditunjuk Allah Subhanahu wa taala, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tegak balik berdiri. Berdiri tegak balik, datang balik daging-daging tumbuh tulang belulang hidup menghadap Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang tidak diyakini oleh Asy bin Wail. Ada seorang lelaki namanya Asy bin Wail, dia bawa tulang dia menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Dia tak panggil ya Rasulullah, dia tak panggil ya Nabi Allah Tapi dia panggil ya Muhammad Apa kata dia Ayuh ya Rabbuka hadhal izama Ba'nama balia wa Sanggupkah Tuhanmu menghidupkan Makhluk yang sudah mati Hancur menjadi tulang Nabi Muhammad diam Nabi tak boleh jawab sebelum wahyu datang Nabi diam saja Datang Jibril membawakan ayat Qul Qul katakan ya Muhammad yuhiha ansha'aha an awwal marrah qul katakan ya muhammad yuhiha ansha'aha an awwal marrah dia yang pertama kali menciptakan dari tak ada menjadi ada dan dulu sebelumnya tak ada dia buat menjadi ada dulu sebelumnya abdul somad tak ada dia buat menjadi ada selepas ada ini dia buat lagi menjadi tak ada sanggupkah dia mengembalikan lagi menjadi ada sanggup maka dengan satu kata inna ma amruhu idha arada shay'an ay yakulalahu kun fayakun. Abdul Somad akan tegak berdiri lagi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan untuk beramal. Datang tegak berdiri bukan untuk bersolat. Datang tegak berdiri bukan untuk berzikir. Tapi datang tegak berdiri untuk ditanya latus'alunna yauma idhin anin. Na'im. Kamu semua akan ditanya tentang na'im. Langkah kaki ke mana? Kedipan mata dipandang untuk apa? Pendengaran telinga dipakai untuk apa? Inna sama pendengaran wal basar, pandangan mata wal fuad, bisikan hati. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal, semua akan ditanya di hadapan Allah. Siapa yang akan bersaksi? Al yawma nakhthimu ala afwahihim mulut terkunci wa tukallimuna aydihim tangan akan bicara wa tashhadu arjuluhum kaki akan bersaksi bima kanu yaksibun semua tapi manusia ini kadang kalau lidahnya bicara dia mengaku ini bukan kerja saya ini saya silap ini silap sini lupa ini salah semua lidah maka lidah tak lagi bicara apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat al-Isra juz 15 Iqra baca tapi di akhirat kita tak disuruh baca Quran lagi. Iqara kitabak. Baca buku tulisan amalmu. Kafa binafsika liyawma hasiba. Cukuplah itu sebagai alat untuk menghitung segala amal. Orang yang melakukan perbuatan dosa, dia tengok covernya dosa, bab satu dosa, bab dua dosa, bab tiga dosa, pembuka dosa, mukaddimah dosa, penutup pun dosa. Apa kata dia? Mali hadzal kitab la yudhiru saghiratan wala kabiratan illa ahsahaha Mengapalah buku kitab saya ini yang kecil yang besar semuanya isinya dosa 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 Dia lupa tapi Allah Subhanahu taala tak lupa inna alaikum la hafizin bersama kamu ada malaikat-malaikat kiraman katibin kiraman malaikat yang mulia katibin malaikat mencatat menulis Ya'lamuna ma taf'alun Malaikat itu tahu apa yang kamu tak tahu Makanya kata Nabi SAW Isma syikta Datang Jibril menjumpai Nabi Apa kata Jibril kepada Nabi SAW Isma syikta fa'inna kamayit Hiduplah sesuka hatimu Kau pasti akan jadi mayat Hiduplah suka hati Nak hidup cara sekula Nak hidup macam Fir'aun Hiduplah Fa'inna kamayit Nak hidup cara karun Hiduplah Nah hidup cara siapapun hiduplah fa innaka mayyit tapi ingat kau akan menjadi mayat dan akan menghadap Allah Subhanahu wa taala jadi bila ada orang berfikir bahwa dia akan hidup abadi maka sesungguhnya dia sudah bercanggah dengan Al-Qur'an tajuk kita subuh ini adalah kebenaran Al-Qur'an tentang mati dan akhirat dan tadi pula ayat yang dipilih oleh tuan imam wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa qala wal akhiratu khairul laka minal ula wal akhiratu akhirat khairun lebih baik laka bagi engkau minal ula daripada dunia ini akhirat lebih baik daripada dunia ini tapi bukan berarti kita tinggalkan dunia saya tidak mahu selepas tazkirah subuh ini semuanya tak ada masuk office semua tak masuk office Lepas itu esok ditanya Kenapa awak tak masuk office Kata Ustaz Abdul Somad Wal akhiratu khairul laka minal Tak ada guna kita lagi dunia Kita dah nak kiamat Oh bukan itu Bukan itu Wa betari fima atakallahu daral akhirah Carilah bekal untuk akhirat Carilah Wa la tansa nasibaka minal Tapi dunia jangan lupa Laysa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang baik bukan orang yang meninggalkan dunia ini untuk akhirat saja. wala la li dunyahu. Bukan pula yang meninggalkan akhirat sibuk mencari dunia sampai lupa akhirat, bukan. Li yusiba min huma jami'an dapat dua-duanya. Dunia dapat, akhirat dapat. Itulah makanya doa kita dari rukun Yamani ke Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati